Trontonnya 1, 2, 3 kemungkinan yang, tapi keluarnya satu-satu ya. Doain. Thorin 051. Thorin Mercedes. Biasanya angkatan pagi normalnya waktu itu di Kisrati. Smoking room seperti biasa ya. Ada AC tuh, kandang macan, smoking room. Yang depan Alcoa, aluminium Alcoa. Yang belakang enggak ya? Alcoanya cuma di depan. Mercy Osor RX 1836.
iso karep ora karep sama loro. Stj Thorin. Tak lihatin cara dia mereview. Ini sedulur Sangga Jaya juga ini, tapi belum siap rilis. Sabar, doain satu-satu keluar ya. Trontonnya 1, 2, 3 kemungkinan yang, tapi keluarnya satu-satu ya. Doain.